saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsye lilika mwendo wa saa 3:30, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 3:30. Sharon Ndinda nũkũtwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na mwanake ũmwe kũtiwa nĩ thayũ aathwa ĩvinda ya maandamano kũya Wote. Ũkui kũvalaanĩka lelũnĩ wa Mombasa kũthi Ilovi kĩsionĩ kya Emali ũtandĩthya Masakũ yĩũngama. Raila ndanaumĩla maandamanonĩ ma ũmũnthĩ, andũ kauta maikwatwa ĩvinda ya maandamano Mombasa. Na aiti kũya Mwingi kũweta maeke kwĩkĩw'a ndeto mena ũtũĩka. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mũndũ ũmwe mũsyĩnĩ wa Wote nĩũtiwe nĩ thayũ kumana na nduthĩ sya maandamano ila syaendeea kwĩ ũmũnthĩ. Angĩ elĩ maendee na ũkwata ũiiti ĩtina wa maũmĩsye maumanĩte na isasi sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩũlũ wa maandamano ala matwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Wote kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũsyĩnĩ wa Wote kwa kavinda kangĩ, syũki ya maandamano nĩyo yasumbĩka soko. Kuma masaa ma kĩokonĩ nginya saa 11 waĩ ya wĩoo, volisi nĩsyeethĩwa na ĩvinda yĩngĩ ya kwĩvũĩlana na nguthu ya ene nthĩ ĩla yeyumĩlya kũtwaĩĩsya maandamano. Mũtindo wa kũkwatya mwaki valavalanĩ, volisi ikoka ikavosya na kũtw'ĩkya nzeve ya kwĩtĩsya methoi nĩw'o waendeea, ĩndĩ maũndũ nĩmesa kũvĩndũka vau ĩtina na vala volisi syesa ũlasimĩka kwĩkya isasi nzevenĩ na yũmbũsyanĩ ya andũ. Mũndũ ũmwe nĩwathwa na kĩsasi na kũtiwa nĩ thayũ. Kathĩĩwa asembw'a sivitalĩ wa Makueni kũkwata ũiiti. Andũ angĩ elĩ makĩkwata maũmĩsye mai ma isasi na vala maendee na kũiitiwa sivitalĩnĩ ũũ wa Makueni County Referral Hospital. County Commissioner wa Makueni William Kaimba kwĩsĩla nzĩa ya simũ nĩwaĩkĩĩthya kana kũka kũvikĩĩa saa 10 sya mũthenya andũ atano kuma kaunti ya Makueni nĩmekĩwa mbĩnĩ kũatĩanĩa na mĩvango ya kũvanga maandamano. Yeah, it is confirmed that one person has died and another one injured and currently admitted at Wote Hospital. So five people arrested within the Makueni, the larger Makueni. To the best of the one injured, I am not aware, but the other person, I think he must have fatally been shot probably or hit by a gun. Kũngĩ nĩ kana maũndũ ma ũkui lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi mũsyĩnĩ wa Emali, kaunti ya Makueni, nĩmakwamie kwa mbee wa masaa 6 wa katatũ ũũ, ũla wĩ mũthenya wa mbee wa mĩthenya ĩla ngalĩko ya ũlei ĩnatangasie kũtwaĩwa kwa maandamano kumana na nguthu nene ya amũika ala mekwĩlĩwa kwĩtha me atei ma ngwatanĩo ya Azimio OKA kũvinga lelũ ũũ na mavia na kũkwatya taili kauta katĩ wa lelũ wa mũsyĩ wa Emali. Ĩtambya yĩla ĩvalanilye ũkui kuma mũsyĩnĩ ũũ wa Emali kũthi mũvakanĩ wa Kenya na Tanzania wa Namanga kwa ngalĩ ila syumĩte ngalĩkonĩ ya Ilovi. Maovisa ma volisi na ala matekwenda ngusanĩsyo katĩ woo na amũika aa nĩmevathie na maandamano aa ĩtina wamo kwambĩĩsya kwĩkĩwa mavia vamwe na andĩki ma maũvoo. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, Wote, kaunti ya Makueni. Maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ matambaĩkie vala kĩwanzanĩ kya ũkui kya mbasi Masakũ. Ngalĩ sya ũkui ivetangiwe kuma kĩwanzanĩ kĩu kumana na maandamano ala meivangĩthĩtw'e kũtwaĩĩw'a kwa mĩthenya ĩtatũ. Kũndũ kwa maũtandĩthya kwĩ kĩvathũkany'o na maviasala mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ mavingiwe, atandĩthya maikĩsya viasala na malĩ yoo kwanangwa nĩ ene nthĩ ala matonya kwĩthĩwa maitwaĩĩsya maandamano. Daniel Mwongela, mwandĩki witũ wa maũvoo. O na kũtw'ĩka vai maandamano manatwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, maũndũ ma ũkui, ũtandĩthya, o ũndũ ũmwe na mĩkalĩle ya kĩla mũthenya nĩyalikĩlwa vanene. Atandĩthya aingĩ na ene viasala maivinga viasala syoo, maikĩa malĩ yoo kũvithũkĩwa nĩ aandamani, ũndũ kũnakũsĩĩwe maandamanonĩ ala manavĩtũkie kyumwanĩ kĩvĩtũku kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatatũ. Kũngĩ nakw'o, esilĩlwa ala maneekĩĩtwe mbĩnĩ ĩvindanĩ yĩu ya maandamano ma Wakatatũ nĩmalekywa nĩ koti wa Masakũ na cash bail ya 5,000, vala ĩkoani yĩvanĩĩwe kwĩthukĩĩw'a kwĩ ĩtukũ 1 mwei wa 8 mwakanĩ ũũ, na ĩngĩ kwĩanana na wokili woo Jackson Kala, nĩmeendeea na kũatĩĩa na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ asu nĩmakwata haki. An offence is bailable. Kwoou nĩmauma na malekw'a na cash bail ya silingi 5,000, na andũ moo nĩmaendee kũmaĩvĩa kenda menũke mũsyĩ. Kya kelĩ nĩ kana nĩtwamekĩa application kotinĩ ĩkwasya kana masikatĩtwe naĩ nũndũ director wa Kenya ndĩna director wa public prosecution oyu tũũweta, na katiba under article 157, under section 83, 85, 84, 85 ya CPC, ya Criminal Procedure Code, yasya kana ũtonyi wa kũsikata makoani w'onthe ũnengetwe director wa public prosecution e weka, lakini nũdelegatea ũtonyi ũsu akanenga athũkũmi ala me ĩtheo wake ta state counsels, kana o wokili takwa akaappointiwa aprosecute a certain special case kwa niaba ya DPP, lakini wĩthĩawa wĩ under direction na supervision ya DPP. Kwoou when a country does not have a DPP, then ti possible kũsikata mũndũ yote na any criminal case. Kwoou ĩsu nĩ argument ĩla tweekya ũmũnthĩ kotinĩ, na nengĩ makoani asu makethukĩĩw'a ĩtukũ 1 ya mwai wa 8. Kwoou tweteele, ya mwaka ũũ, kwoou tweteele ũtwi ũsu tĩmanye ũndũ wĩthwa ũilyĩ. O kavindanĩ kau, ndakũlya maovisaa ma ũseseei kũeka ũtũmĩa vinya mwingĩ kwa aandamani na kũmekĩa mbĩnĩ matatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte. Na demonstrations ti illegal. Constitution nĩ allowĩte demonstrations for as long as you do it peacefully, na number two, ũte armed. Kwoou mũndũ yonthe ũkũandamana ate armed, ate kwananga malĩ, ate kũũmĩsya mũndũ ũngĩ, actually, polisi yaĩlĩte ũmũsiĩĩa. Yaĩlĩte ũmũnenga ũseseei ayĩka maandamano asu. That is the constitution. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kwa ĩvinda ya kelĩ kĩatĩanĩsyo nthĩnĩ wa maandamano aa maendee ma ũlei, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga ndanekonia na maandamano aa ĩmwe kwa ĩmwe kĩwanzanĩ, ona ĩtina wa atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ kwathana kwĩyumĩlya maandamanonĩ asu. Na ona kũtw'ĩka maandamano aa nĩ makũsĩĩwa mĩtaanĩ kauta mũsyĩnĩ wa Ilovi, kũlea kwoneka kwa Raila Odinga makomanonĩ ala Azimio manathanĩte kwĩ ĩyoo kwĩyũkĩlya makũlyo kũkonia ũseseei wa ndongoi ĩĩ ĩvindanĩ silikalĩ ĩvatangie asikalĩ moo na yĩendee kwĩkĩa mbĩnĩ anyanya ma vakuvĩ ma Raila kwa itumi itanamba kũeleeka. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nthĩnĩ wa mũthenya ũla ndongoi ya Azimio Raila Odinga ũkwĩkwatĩaw'a kũkwatĩanĩa na atii make iwanzanĩ inya ila kwĩ ĩyoo ngwatanĩo ĩĩ nawetie ĩkũkomanĩa, Raila ndaneyumĩlya kĩwanzanĩ na kũtia atii make mailũmany'a na maofisa ma volisi mĩtaanĩ kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Maandamano ma ũlei ma Kandala mĩtaanĩ ya Kibera, Mathare na Kayole lelũnĩ mũnene wa kũthi Kangundo. Ateo, Azimio kwĩsĩla ũtũmani ũla wanyaĩĩkw'a kwa nyũmba sya ũmbany'o wa maũvoo nĩ ndongoi ya NARC Kenya Mwandu Martha Karua, ngwatanĩo ĩĩ nĩumanĩa vinya mwingĩ ũla maofisa ma ũseseei matũmĩa kwa aatĩĩi moo na kũtuma amwe maitiwa nĩ thayũ na angĩ maũmĩsye mai. Ĩngĩ ngwatanĩo ĩĩ yendaa ayumbe ala oyu mekĩĩtwe mbĩnĩ ta Babu Owino Embakasi umĩlonĩ wa sua, Ken Chonga wa Kilifi ĩtheo, ma MCA kauta vaa mũsyĩnĩ Ilovi, na anyanya ma vakuvĩ ma Raila onthe malekw'e kwa mĩtũkĩ ethĩwa maĩsa ũsikatwa kotinĩ. We beseech you to behold with your abundant favor and blessings us, your servants, whom you've been pleased to call to leadership positions in this republic. Mũtĩa wa maandamano aa yu kwa ĩvinda ya mbee ũmũnthĩ nĩwatuma ũthũkũmi mbungenĩ ya Seneti ũkwama na Spika Jeff Amason Kingi alasimĩka kũũngamya syĩkalo syelĩ sya kĩoko na masaanĩ ma ĩa wĩoo kwa ũkosa ũtalo wa ayumbe 15 kũendeesya syĩkalo ino. There being no quorum, and having rung the bell pursuant to the provisions of Standing Order 42, the Senate stands adjourned until tomorrow, Thursday, 20th July 2023 at 2:30 p.m. O kĩĩ kyonthe kĩendee, silikalĩ nĩyevĩta vayingwa mwanya wa ũneenany'a na ateti ma ũlei na mayĩtĩkĩlw'a kũtwaĩĩsya maandamano ano kana angĩ o na vanini. President William Ruto aineenea kũya Kericho nĩwathingila vayĩsa ĩthĩwa ũneenany'a na Azimio kũkony'a ũtheu wa kula mbĩtu sya ũsumbĩ, na no nginya Raila na aatĩĩi make metĩkĩle o na vei wa mbaa malĩu ũyĩsa ũtheew'a nĩ maandamano. Ruto nĩwathingila maofisa ma ũseseei meĩthĩwa kĩwanzanĩ ũtukũ na mũthenya kũsũvĩa malĩ na mathayũ ma ene nthĩ. Nataka niwaulize kwa heshima makasisi wetu, in the same breath that you condemn the police, we want to hear you condemn the violence being meted out on innocent Kenyans by the perpetrators of violence and bloodshed in Nairobi and in other towns in this country. 2017 wakauzia Uhuru uoga, na kwa sababu ni mtoto ya Shadrack akanunua. Sasa wajue huyu rais wetu ni chuma ya zamani. Ni chuma ya zamani, si chuma ya zamani. Na mimi niko hapo, nikae hapo. Sasa mimi sina kazi ingine, rais aendelee na mambo ya uchumi, na mimi nimeweka mitego kila pahali. Wakijaribu kuja, mimi na deal na hawa. Either tukubaliane, uongozi ya Kenya itaamuliwa kwa kura ama itaamuliwa kwa fujo? Si inaamuliwa kwa kura? Sasa fujo ni ya nini? Mimi nataka niwaambie wale wanatuletea fujo, tafadhali, kama mko na matatizo, kuna njia ya kisheria ya kuendelea. Tulikubaliana na wao ya kwamba tuongee. Sijui kama tunaelewana. Wakawacha mambo ya kuongea, wakaenda kufanya vita. And the police must be firm on hooligans, on criminals, on people who want to destroy other people's business. The police have a duty to protect every Kenyan's property and life. Ni kweli ama si kweli? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. O kavindanĩ kau nĩkwakũsĩĩwa kũsembany'a katĩ wa maovisa ma volisi na atei ma mĩlengo ya kĩũteti ya Azimio na ya Kenya Kwanza mũsyĩnĩ wa Mombasa, vala maovisa ma volisi matata kwa kĩla nzĩa kũsiĩĩa ene nthĩ ala meyumĩlĩtye kũtwaĩsya maandamano, vala mũndũ ũmwe weekĩwa mbĩnĩ. Seneta wa kaũntĩ ya Kilifi, Stewart Madzayo, spika wa mbunge ya Kilifi, Teddy Mwambire, na ayũmbe ma Azimio nĩmeekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi ngalĩko sya Mtwapa kavindanĩ kala mekwenda kũtongoesya mĩatĩanĩo. Angelina Mose nũkũtũelesya. Mũvĩa wa ũsesei vaa kauntinĩ ya Mombasa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmalekya maovisaa ma volisi kĩla ngalĩko nĩ kana kũsiĩĩa maandamano kũtwaĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa. Maovisaa ma volisi nĩmeethĩwa na kĩvalũa kyũmũ kũsembany'a na aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio na ala makwendaa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa. O na ũu wĩ vo, ndongoi sya isionĩ kyamanĩ kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩsyavikie kũlũngw'a nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ kala makwendaa kũneena na aandĩki ma maũvoo, kũmathuthya ene nthĩ kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ na kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo. Ngalĩko sya Bangladesh na ila i sub-kauntinĩ ya Jomvu, maovisaa ma volisi nĩmausũĩte kĩla ngalĩko kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwakwatĩkana. Ene nthĩ ngalĩko sya Jomvu nĩmathingĩlĩĩla vata wa kwĩvetangana na mĩatĩanĩo ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana vaiĩ malĩ ya mwene nthĩ ĩnavikĩĩa kwaa kana andũ kũũmĩw'a nĩ mĩatĩanĩo ĩĩ. Leo asubuhi tumeona kuwa wananchi wameshikwa na ghadhabu na wakaanza kuja barabarani, na ikaanza kuwa sasa ni mchezo wa paka na panya kuanza kufukuzana. Mimi kenye naomba tafadhali kwa wale wahusika wakuu wa hii story ya demonstration, I'm not the part of the government, I'm not the part of opposition. I'm just a youth person. So watu wenye wanaumia ni vijana, vijana wengi ndio wanaumia. Kwa sasa hii tayari mapolisi wamerusha tear gas kwa nyumba moja hapa ndani ya Bangladesh, na tukaenda tukaokoa mtoto mdogo. Hiyo ni damage. Kitu kingine ya pili, tumeshuhudia kuwa polisi wamekuja wakakanyaga kijana mmoja mbaya sana. Kijana huyo sahii amepelekwa Mikindani Medical. O na wĩ vo, amwe ma ene nthĩ nĩmamenda maovisaa ma volisi maeke kũmasiĩĩa kũtwaĩsya maandamano aa kwa kĩla makũweta kana nĩ ma mũuo. So mimi what I'm appealing to the government, kindly tafadhali, wacheni kutumia excess force, kwa sababu Bangladesh ya kitambo ni tofauti sana na Bangladesh ya sasa hii, kwa sababu ile Bangladesh ya kitambo ingekuwa tumeshafunga barabara. Sisi hatuna shida na mapolisi. Mapolisi tumeishi na wao hapa katika Mikindani, hatuna uhasama na wao. Tunaomba kwamba kesho watu wache tuandamane kwa amani, na hivi sasa bado tunatafuta strategy ya kuingia kwa maandamano ambayo itagonga nchi. Nimeona mapolisi wanarushia tear gas watoto wa shule, na watu wenye walikuwa wanaandamana wamefukuzwa, wametoroka mpaka kule kwa bahari. So that is not something which is good. Unajua hata wewe ukiwa ndani ya nyumba yako na umekaza paka, huyo paka anaweza kukuaruza. So that is what I see here today, it is not pleasing. And mimi I'm begging the government wasitumie force kupita kiasi. Kavindanĩ kau, ngalĩko sya Mtwapa kauntinĩ ya Kilifi, Senator Stewart Madzayo na spika wa mbunge ĩsu Ted Mwambire na amwe ma ayumbe ma Azimio nĩmekiwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ kala makwendaa kũtongoesya maandamano kauntinĩ ĩsu. Boss, usifikiri uko na immunity, unaweza gongwa anytime hapa. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũthenya wa mbee katĩ wa mĩthenya ĩtatũ ĩla ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩvangĩthĩtye mĩatĩanĩo vaa Kenya, yu ngalĩko sya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩthĩwa na mũuo mũthei, ona kwĩthĩwa kuma ĩyoo vei na nzeve ya kũtwaĩw'a kwa mĩatĩanĩo. MCA wa Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua Julius Mũtuku Mũnyoki nĩwaviaĩa ĩtheka ndeto sya kana maandamano nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa kĩla kona ya nthĩ ya Kenya. Aiweta kana kauntinĩ ya Masakũ na mũno Matũngũlũ vai mwanya wa mĩatĩanĩo, na kwoou ene nthĩ maamũke maendee na maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Nake MCA wa wodi ya Tala Jackson Wambua Ndaka nĩwenda ene nthĩ methĩwe na mũuo ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mĩatĩanĩo ya kĩũteti, vala wamwenda President William Ruto kũthasya mũũngamo wake na kũthĩnĩkĩa thĩna ũla wĩvo, na mũno kũolanga kana ĩũlũ wa mũtalatala wa ilovia kũtheesya mathooa ma mauta. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya wĩeteletwe na mawoni kĩvathũkany'o nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Ngalĩko sya Matũngũlũ kwĩoneka mũuo mũthei kũte na mĩatĩanĩo, o na kwĩthĩwa kwĩ na nzeve ya kũwetwa kana nĩkũtonya kwĩthĩwa mĩatĩanĩo. Na twĩ na ũtanu nũndũ kwĩthĩwa kũũ kwitũ Tala kũyĩ na maandamano vanini. Lakini nĩngwona aũme ma nduthi, aũme ma kĩla kĩndũ kyonthe, kĩla mũndũ atatĩte na kwĩng'ang'a, kwĩng'ang'a, kwĩng'ang'a ũkĩsethĩa no kũkwata kaindo kake kaũthoe twana twake lĩu wa wĩoo, na nũseo mũno. Kwoou nĩkyo ngwasya maandamano vaa Tala vaiĩ, lakini kĩla mũndũ atatĩa vinya, aekalĩlye na moko make. Matandĩthya na mũno mũno ala ma maviasala manini maelesya kana wĩ ũtanu woo kwĩthĩwa maviasala moo matanakiitwa nĩ mĩatĩanĩo kana nduthi. Maiweta kana maina vata wa kwĩsa kwĩthĩwa na mĩatĩanĩo kĩsionĩ kĩĩ. Ithyĩ twĩ na mũvea nũndũ wa kwĩthwa twĩ na mũuo kũũ kwitũ. Ithyĩ ethwa nĩ andũ menda maandamano mathi kũla maĩ. Ithyĩ tũinetĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu nũndũ nĩ asala kwitũ. Kwoou atongoi mamanthe ũndũ meũea ngewa na ene nthĩ. Kĩla mũndũ mũtongoi vala ũĩ, amanthe ũndũ ũkũneena na andũ make kwondũ wa mũuo. Ithyĩ kĩla twĩkwenda nĩ mũuo, o na ethĩwa maũndũ nĩ mathũku, mamanthe ũndũ meũseũvw'a na ala me ĩũlũ. Andũ ma Tala twĩtũngĩa Ngai mũvea kwĩthĩwa kĩla mũndũ ekwete wĩa wake, kĩla mũndũ endee na shughuli syake sya kĩwĩa. O tondũ mwonaa kĩla mama mavangĩte syĩndũ syoo kũu, ithyĩ tũi na maandamano. Kwoou ithyĩ twĩtũngĩa Ngai mũvea kwĩthĩwa ithyĩ tũyĩsĩ ngewa ya maandamano nĩtũleete. MCA wa Matũngũlũ umĩlonĩ wa sua Julius Mũnyuki aikatha ĩtambya yĩĩ yoswa nĩ ene nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kũweta kana nĩw'o mwolooto waĩlĩte kwoswa nĩ ene nthĩ isionĩ syonthe sya Ũkamba. Ũmũnthĩ sokonĩ wa Tala, sokonĩ wa Malaa, masoko ala angĩ nginya Kangundo, nĩkwĩthwa kwĩ na mũuo ũla wĩanĩtye, biashara syaendeea nesa, tĩinakũsĩĩa ũndũ o na ũmwe mũthũku, kũvĩvw'a kwa taili kana andũ kũsembany'a. Andũ nĩmoonany'a ũima, na nĩtũngĩe andũ ma Matũngũlũ onthe mũvea mũnene, na ndimea nĩtũtatie ũndũ tũtonya kũsiĩĩa andũ ala maumaw'a nza na kũka ũtwanangĩa mũuo aa kwitũ. Nditũngĩa atongoi ala angĩ, mũno mũno mũtongoi, MCA wa Tala, Mheshimiwa Ndaka, nũndũ wa kũ keep peace sokonĩ wake wa Tala, ũla nĩw'o mũnene nthĩnĩ wa Matũngũlũ. Nake MCA wa kĩsio kya Tala Jackson Ndaka aimenene nthĩ kwĩthĩwa na mũuo ĩvindanĩ yĩĩ kũwetwa mĩatĩanĩo. O kavindanĩ kau, ĩmwendaa President William Ruto kũleelya mũũngamo wake ĩũlũ wa mathooa ma mauta kana mũtalatala wa ilovia, na kũleelya mwene nthĩ mũio mũito ũla ũtonya kwĩthĩwa ũmwĩkũmbĩlĩte. Kwoou kĩla ngũlya andũ ma Kenya, nĩtwĩthe na mũuo. O na ethĩwa kwĩ maandamano, tũkũnei maandamano ma mũuo, ti maandamano ma kaũ kana maandamano ma kũyĩa andũ syĩndũ syoo. Ũndũ ta ũmũnthĩ sokonĩ wa Tala wĩ na kĩũyũ kĩnene na kĩndũ kĩw'aa ta andũ kwĩthwa mate na mũuo, na biashara ũmũnthĩ nĩsyanangĩka nũndũ andũ measya ve maandamano na andũ nĩmeũkĩa kũka kũvenwa syĩndũ syoo. Ĩĩ nĩtwĩsĩ uchumi wĩ ĩũlũ, na tũkũlya President akalegeza kamba nĩ kenda ũkesa kwĩthĩa ĩ finance bill nĩmaolanga ta koti wa mauta ũkauma 16% ũkathi 8%, na ndĩkũlya Mheshimiwa witũ, party leader witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka aendee na ũtongoesya Akamba ũndũ ũendee na kwĩka. Sia Julius Munyuki nũendee na ũmakany'a ene nthĩ kũendeea na ũsũvĩa isio syoo na kũeka kwĩthĩwa na wanangĩko na kwĩvetana na mĩtuo mĩthũku yonthe ĩla ĩtonya kũthotheea ũvungũlo wa mũuo. Moona kĩla kya happen kana kĩla kyatendeka Makueni, andũ nginya makaathawa. Etha tũkaananga kũũ kwitũ, tĩkaananga mawĩthyũlũlũko maitũ, tĩkaananga mũuo ũla wĩ kwitũ, vai mũndũ ũkoka ũtũseũvĩsya. Akamba nĩenda kwasya atĩĩ, mũsyĩ wĩ kamwana, o na etha nĩ ka myaka 2, ndũtwaawa ĩweto. Twasakũie silikalĩ yĩ kĩvĩlanĩ, na silikalĩ ĩno yĩkalĩle kĩvĩla na matako elĩ. Tafadhali, etha nũenda kũandamana, ndũkaandamane Masakũ, Matũngũlũ. Na nĩekeka ndeto sya mũkumwa waitũ wa Masakũ, Wavinya wa Ndeti, kana Masakũ twĩenda mũuo. Na tũendee nesa, na viasala sitũ tũendee nesa. Lakini andũ ma Ilovi maikũka. Kwoou namo matũtũnĩaa, na nũndũ wa kwasya mũuo kũu maĩ, tũinamona. MCA Munyuki nũendeea na ũweta kana nĩvekwĩthĩwa na mũuo mĩthenyanĩ ĩla ĩngĩ ĩkũendeea na mbee, ĩmakũlya ene nthĩ kũamũka kĩla mũthenya malikĩte maũndũnĩ moo ma kĩla mũthenya na ma kwĩyaka. Andũ malike moke biasharanĩ ũnĩ, mũikatate ũkĩa, ũkai, kĩla mũndũ athũkũme vala wĩthĩawa. Tala ona ũmũnthĩ bengi syĩ mbingũe, supermarket syonthe syĩ mbingũe, andũ ma bodaboda me wĩanĩ. Kwoou nĩmũtũngĩa mũvea na ndimwĩa, tĩendee ũu, tĩsũvĩei Matũngũlũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Seneta mwolote na kyama kya ODM wa kũkitĩa mavata ma andũ me mamutha me mwanya, Crystal Asige, nĩwaweta no nginya President William Ruto ethukĩĩsye kĩoo kya mwene nthĩ vandũ va kũmantha nzĩa sya kũmũvindĩthya mwene nthĩ ũla wamũnyuvie kũtw'ĩka mũsumbĩ kulanĩ nene mbĩtũku. Mwandu Asige eweta oyu ngalama ya kĩmĩkalĩle no nginya yĩthĩwe na ũneenany'a wa vata, na kwoou volisi nĩmaĩlĩte kũnenga mwanya ngwatanĩo ya ũlei na ene nthĩ ala avinyĩĩe kĩwanza kĩtheu kya kũtwaĩĩsya maandamano mate kũtĩsw'a nĩ silikalĩ. And people are fed up of what they have observed as clearly empty promises, surging cost of living, electoral and in social justice, a deteriorating economy, a fast weakening shilling, nepotistic government appointments, excessive taxation, oppressive police tactics and violence, all compounding into an unprecedented failure in leadership. It is a collective dissatisfaction and anger that things have become worse and not better in the slightest. After several promises and assurances that continue to be made by the Ruto regime, allowing their leaders to encourage incredibly inflammatory rhetoric, engage in chest-pumping threats, Machiavellian threats on opposition leaders, all this because a select few refuse to hear what citizens have to say. It is said that you don't go wrong, you start wrong. Rushing into violent action, encouraging Unlawful police behavior without considering the consequences is not what we expect of a government that claims to have a people-centered vision for our nation, a government that purports to have Kenya in calm control. Instead, it should carefully consider the long-term effects of its action and their impact. The government needs to constantly engage with possibilities, no matter how upsetting or difficult it is to accept the mood of the country. Man will only become better when you show him what he is like. And through these protests, Kenyans are holding up a reflection of the government and what it has been doing. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩtũsyokethetye. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Na fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingwe sebe yako. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15 sya ũkĩ. Isu nĩ kwa myei ĩna? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science, kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wa thanthatũ ũũ wa matukũ 15 twĩ Ilovi Mũlolongo, ũtee wa 3Ds Hotel, flyover-nĩ ya Yellow. Wa kwambĩlĩlya matukũ 17 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula. Wa kelĩ wa matukũ 18 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ wa matukũ 19 twĩ Matilikũ kwa Steve Kinguti Chambio Inn. Wa kana wa matukũ 20 twĩ Nunguni ĩtina wa AIC DCC Bookshop, kũng'ethanĩsya na Kisasa Agrovet. Wa katano matukũ 21 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel, na wa thanthatũ matukũ 22 Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ nĩ na ũthokya tũendeeye ĩmwe. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ Kitui nĩ maweta kana nĩmekumanĩa kwa vanene ndeto sya kũneenea athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ ala manavikiw'e sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 syumwa ilĩ nthelu. Matongoew'e nĩ Ndakĩtalĩ Asiago Misiani nĩ maweta kana ũtũĩka woo na wĩa woo ũikatate kũlikĩlwa. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Maovisa aa ma ũima wa mwĩĩ moneena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingi nĩmaumanĩa kwa vanene maũneeni ala maendee na kumwa nĩ amwe ma atongoi ma kĩũteti kĩsionĩ kĩĩ, kũkonĩa ndakĩtalĩ mũnene Wenda Medical Superintendent na mũnini wake, ala manaĩtwe sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4. Tũlea Kalũki, ĩndĩ nũkwenda kũtwanangĩa sivitalĩ ya Mwingi. Malombe nũnatũvutĩie mwana witũ ũnũnaiwa vu sivitalĩ umĩte vaa Mwingi town, wĩtawa Doctor Mumo. Amũtwaa Kyuso akoongamĩe dispensary. Na atwetee kĩveti kyumĩte Kitui kyũke. mwingĩ. Kiulete Kitui atũvutĩe mwana witũ. Ũnanywa Malombe atũvutĩe syana sitũ kana atwandĩkĩe. Maovisa aa monena nĩmaweta kana vai na ũw'o wa ndeto ila siendee na kũnyaĩĩkwa nĩ ndongoi ii, ndeto ila kũatĩanĩa namo itonya kũsiĩĩa ũthũkũmi mwaĩlu sivitalĩnĩ ũũ. Na kĩveti kĩu eetie vandũ kĩna case kotinĩ ya kũaa kĩveti kĩũsya. Kĩla kyaĩ vaa Mwingĩ kyaendie kũoperate kĩveti kĩũsya kyavingĩtwe ya makasi kũthĩ. Kĩveti kyaku. Mũnini wake ũla tweteewe, mũnini wake. Nake atwaa kũu vaa Mwingĩ nĩ mũlevi kũvĩndũkĩa. Nake aendie operate kĩveti kĩũsya mavatha nũndũ wa ũlevi. Aumya kana kamwe, ambĩlĩlya kangĩ nzĩnĩ. Hospitali. Naelewa kuwa kuna watu wengi ambao ni viongozi pande hii ya Mwingi ambao wana matarajio mengine tofauti, lakini si jambo zuri kumvamia mtu ambaye ni mfanyikazi wa kaunti ya Kitui na kutaka kukashifu kuwa huyu mtu anatenda mambo ambayo hayafai. Hakuna evidence, hakuna anything. Actually, hakuna daktari yeyote ambaye anafaa kuvamiwa na mtu yeyote akifanya kazi ile ambayo kaunti imemtuma. Nĩmaendeea kũweta kana kĩko kĩĩ ta ũvathũkanu na mĩao ya nthĩ ya Kenya maithingĩlĩla kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũthũkũma isionĩ syonthe sya nthĩ ĩĩ ya Kenya. Nĩmaanĩwe nĩ kũtransferwa na kwĩtĩkĩla transfer, nũndũ ndakĩtalĩ syonthe no syĩthũkũme vandũ o vonthe vala syatransferwa. Na vai mwanasiasa wowote aĩlĩte kwĩthĩa ailikĩlĩĩla transfer ila syeekwa nĩ county government. Nũndũ health sector nĩ devolved function, kana nĩtiũkĩtw'e kuma kwa national na ĩkaũka katika county. Kwoou maũndũ onthe ala makwĩkĩka ma kũaffect athũkũmi ma health maĩlĩte kũdiliwa namo kuma county, ĩndĩ ti mwanasiasa w'onthe kũlikĩlĩĩla. Kwoou ithyĩ ta ndongoi. Wabunge kusimama na kusema kuwa daktari anawaua wagonjwa ni jambo la kukera sana. Hatujalichukua kwa urahisi na ni jambo ambalo actually tunaongelea kwa viongozi na kuwahisi wajitokeze, waelezee wananchi kuwa ni mambo ambayo waliyosema si mambo yanayofaa, kuwa jambo hili si la kweli, kwa sababu Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, ngavana wa kaunti ĩĩ, Doctor Julius Makau Malombe, oneenea mũsyĩnĩ wa Kitui nũnawetie kana mbee wa kwĩka mawalyũku aa, nũnathũimĩte kwa ũliku ũthũkũmi wa maovisa aa. Ilifanywa Friday. Friday, huko Level 4 Mwingi, the med sup there handed over and they have reported to Kyuso Level 4 or Level 3B, whatever the category is. Kwa hivyo, that is behind us. Of course, kuna siasa nyingi. Hata kuna siasa ambao mtu alikuwa wana claim ati yule tulituma huko kama med sup, Doctor Ellen Mnyao, ati alioperate mtu akakufa. Kabla ya kufanya chochote, mimi kama gavana wenu, I normally ask 101 questions so that I'm sure whatever we are doing is based on facts. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ nĩyamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma isio sya Kasoni, Kalũkũnĩ na Kĩkesa ila syĩ sub-locationinĩ ya Mathingau ya ta ũsesei mwaĩlu ĩtina wa isio ithi kwĩthĩwa syĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũkululya wa syĩko sya ũng'ei. Assistant County Commissioner wa Ĩkũmbĩ Robert Wang'ombe nũkũweta nduka kauta ta ivikĩĩte na kũtũlwa isionĩ isu. Nthĩnĩ wa ũmbano na ene nthĩ sokonĩ wa Kasoni, ene nthĩ nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ kĩsionĩ kĩu kũvingũa kĩsese kya volisi kĩla kĩ kĩsionĩ kĩu na kĩla kyavingiwe ĩtina wa maovisa ma volisi kũvikĩĩa na kũvetangwa. Ben Mũsaũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ene nthĩ ma Mathingau Yatta nĩmaumya ũkayo kumana na ũvungũlu wa mũuo na ũla wĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ mĩthenyanĩ mĩvũthũ mĩvĩtũku, syĩvo syĩko sya kũtũlwa kwa nduka sya ene nthĩ, o vamwe namo kũvingũw'a mĩsyĩnĩ kwoo. Nĩtwĩthĩĩtwe tũte na security nũndũ kũu kwitũ nĩkũyĩtwe mũno, ona mbemba no iũkavũla. Na ũndũ ũmwe nesie ũsaanĩw'a mũthenya ũmwe nĩnakomie kwakwa, na ngomete nĩneewie ngitĩ ĩkũmĩte mũno, yĩna kĩthikii kĩthũku, na kĩmwana kyakwa nĩkyandũmĩie message. Na yu nakũlya nĩveka ata, navingũa mũomo mbola, nakunĩkĩla, neethĩa ĩla kakitĩ ku kaete thĩna, weethĩa mailika, kakũnwa katũlwa kũũ, na katiwa vau na mathi. Na ĩndĩ ĩno kwĩna mũumo wa mota ũtukũ mwingĩ vyũ, na syũka ilikĩtw'e kũu makuthunĩ, ĩla teesĩ kana ing'ei itembeaa na lelũ, nilikile kũu mashinani, melika ku na mayũka mayĩinda mota makuthunĩ. Kwa yu ũvĩtĩte umĩte o vala umĩte, ũikomanĩwa o naku vu ũyũmĩĩw'a vovo. Nĩ ũndũ ũla watuma ene nthĩ aya metie kĩkalo na maovisaa ma kũthingĩlĩĩla ũsesei kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana kũmantha nzĩa sya kũkitana na nzangili ila syĩthĩĩtwe iitwaĩĩsya syĩko ithi. Wananchi wameongea mambo mingi, wametupa majina ya wale ambao wanasumbua area ya Kasooni. Tumefahamishwa kwamba kuna vijana wamekuwa wakitembea sana sana usiku, na wengine hata wanavalia nguo ya askari ama ya polisi, na kutoka leo tutatafuta hawa vijana tukishirikiana na wananchi nyumba kumi ili kuhakikisha kwamba wamekamatwa na wapelekwe kotini. Ene nthĩ aya nĩmamyenda silikalĩ kũvingũa kĩsese kya volisi kĩla kĩ kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kyavingiwe ĩtina wa volisi kũvetangwa, na vala Assistant County Commissioner wa Ikombe Robert Wang'ombe wamakũlya ene nthĩ kũtetheanĩsya na maovisaa ma kũthingĩlĩĩla ũsesei nĩ kana kũsyĩmana na nzangili ithi. Twĩthĩĩtwe tũivaamĩwa ũtukũ. Ũndũ ũmwe vaa soko nũnavunziwe, nduka ĩ vaa ĩnakua mĩio yonthe vyũ ya Timotheo, na ĩnakua kĩla kĩnakua kyonthe. Ve nduka ĩngĩ ĩnavunziwe vaya ya kĩnyosi, nayo ĩnakua inyosi syonthe. Ve nduka ĩngĩ vaya ĩtaĩ vaya ĩtheo ĩnakua syĩndũ syonthe. Na ĩndĩ ĩno meeka kĩu, nũndũ manokĩte na ngalĩ. Manathi. Mathi, o tũendee, kwĩthĩiwe na ing'ei ingĩ siũka ĩngĩ ũtukũ, sikoka ũtelemya andũ kũu nzĩanĩ, andũ makasemba, andũ mekoma kũu saa 2 ivika tetha tumaalile, tũkauma soko, tũkakoma. Kũu asikalĩ, twĩĩtye asikalĩ maũtũsũvĩa. Ve na police post yĩnaumiw'e asikalĩ vaa Kalũkũnĩ, na tũyĩsĩ manaumiw'e nĩkĩ. Nawahakikishia kwamba tutafanya kazi kama serikali, tutatafuta hao wahalifu, na kama kunaye ambaye unamjua, mufikishe ripoti kwamba asalimu amri. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũkui vamwe na mbunge ya Kitui nĩmakwatĩanĩie kũkĩlya sekta ya bodaboda Kitui kwa kũvatha ilovia sya kũtwaĩĩsya maũvundĩsyo ma ũsũvĩku wa malelũnĩ vamwe na kũseũvya kwa ikundi sya atwai ma tũmota kũu Kitui. Ũu waneenwa nĩ avisaa mũnene mũveanĩ wa ũkui wa boda na bodaboda silikalĩnĩ ya Kitui, Peter Musya, vamwe na memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Township, Daniel Ngoima, kavinda kala matwaisye ĩseso ya kũvinga syĩkalo sya mũthya sya kwosa mawoni ma atwai ma tũmota ma kũseũvya na kũseũvw'a kwa sacco ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya sekta ya bodaboda na kũmekĩĩa vinya kwa kĩla maweta nĩyo sekta ĩla yĩandĩkĩte amũika aingĩ na mũvaka makwate ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũkui na bodaboda silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Peter Musya, nĩwaweta kana sekta ya bodaboda nĩyo sekta ĩla yandĩkĩte amũika aingĩ, na yu silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyambĩĩsye walany'o wa kũmanenge maũvundĩsyo ma kũseũvya ikundi kana saccos, no kana kũtetheka na mĩvothi kuma kwĩ silikalĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Manyenyoni kĩla kĩ vaa Kitui kya Katĩ, vala watongoesya ũmbano wa mũthya wa atwai ma tũmota, nĩwaweta kana ikundi ila siũseũvw'a nĩsyo siũtũmĩka nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũnenga atwai aya ma tũmota license vamwe na mĩvothi ĩngĩ. So nĩw'o mũthenya witũ wa mwisho wa kwĩka mapping and sensitization of boda boda Kitui County. Nĩtwathi all sub counties, teka ĩmwe Mwingi Central, paneo na issue nditi, lakini nĩtũnamĩsolve na nĩtũmina kwĩlya. Twĩ na mũvango mũnene wa kũ map na kũ sensitize ana bodaboda masovye SACCOs nĩ kana wĩthĩwe nĩmatetheesw'a nĩ serikali ya County Government of Kitui, nũndũ His Excellency the Governor ena mũvango mũnene wa kũtetheesya ana bodaboda wĩthĩe maisha moo nĩmatetheka. SACCO ino syũsovw'a kana twĩthĩĩte tũũsovya, nĩsyo ũkwĩthĩwa ne unit ya engagement between county government na bodaboda operators, nĩ kananga tũmanenge license, tũma train to issuance of license, tũmanenge reflectors, tũmanenge helmets, na pia ũkwĩthĩa no twama train on other things apart from syĩndũ sya traffic rules. No tũma train maũndũ moo ma kĩmaisha, issues sya HIV AIDS, issues sya drug abuse, issues sya financing na kwĩkalany'a na mbesa. Nake memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Township, Daniel Ngoima, na ũla ũvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyũmbanĩtye kwĩkĩa ilovia mũvĩanĩ ũla ũkwete mbau amũika na mũno atwai ma tũmota ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya, vala aweta mbunge ya kaunti ya Kitui ĩkethĩa ĩivĩtũkĩthya ilovia kũkwata mbau walany'o wa atwai ma tũmota vaa kauntinĩ ya Kitui. Kitui County Assembly, mũvango wa kũ-empower youth yitũ, na mũno mũno ala matwaa bodaboda. Na nĩyo the only sector ĩla yĩna athũkũmi aingĩ na ĩla ĩtena maũndũ maingĩ, tondũ wĩa ti enough kwa county kwasya our youth tũkama engage kwa kũmanenga mawĩa. Twenda kũme promote nĩ kana wĩse kwĩthĩa youth yitũ nĩ engaged na at least yĩ wĩanĩ na nĩkwĩnũkya silingi mũvukonĩ kĩla wĩoo through nzĩa ya kwendesya bodaboda. Kwoou nĩ one of the departments kana nzĩa ĩmwe ya syĩndũ ila twĩ nasyo Kitui County tũtaĩlĩte kũignore ta County Assembly, nĩ kana wĩthĩe vena empowerment ya youth. Through that, makethwa na job creation. Nake mwene kĩvĩla wa atwai ma tũmota kauntinĩ ya Kitui, Kelvin Kĩvala, nĩwakũlya atwai ma tũmota kũkwata mbau walany'o ũũ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, no kana kunĩka na kwaĩlya ũthũkũmi woo. Wĩto wakwa nĩ kana mwana bodaboda, nĩtũkũkũlya, nĩtũkũthuthya. Vaina entry point ĩngĩ tũtonya kũtetheka nĩ silikalĩ ya kaunti na silikalĩ ya katĩ, ateo kũseũvya ikundi ila nĩ SACCOs katika kĩla ward, ĩseso ĩla ĩsyaĩĩsyo nĩ ngavana witũ kwĩka, na ĩsyaĩĩsyo even nĩ mũsumbĩ witũ William Samuel Ruto kwĩanĩw'a kũla kwĩ sector ya bodaboda. Na all resources na syĩndũ ila ingĩ silikalĩ ĩkwenda kwĩka nĩ kwatya, this is the only entry. Kwoou nĩ mũthuthya tũkwatanei, tũseũvye SACCO katika areas sitũ sya ward, na at the end of the day, nĩ ũsyaĩĩsyo witũ kana nĩtwĩsa kwĩthĩa na SACCO ĩmwe ya Kitui County, vala maũndũ maitũ makwĩthĩa me well articulated na me ma kwĩanĩw'a nĩ ngava sya silikalĩ. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Manyenyoni vaa Kitui kya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amanyĩw'a ma sukulu sya sekondalĩ kuma wodinĩ ya Tala kũya Matungulu kauntinĩ ya Masaku nĩmatetheka na kĩmanza kya silingi milioni 1.7 kya basarĩ kuma kwa silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Aineena na Mũtongoi TV, MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka waweta ilovia isu nĩ kũtetheesya vanene kũkĩlya iwango sya kĩsomo isionĩ, vala ĩngĩ wakũlya alimũ anene maikethĩwe maitũma amanyĩw'a mĩsyĩnĩ kũlatya ilovia kwĩthĩwa nthĩnĩ wa mbajeti ya ĩla ĩnavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge ya kaunti ya Masaku ĩvanĩĩe kwongela ilovia isu kĩla wodi ĩikwata milioni 3 sya basarĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, MCA Jackson Ndaka, akomanĩte na ene nthĩ kuma wodi ya Tala, amenda alimũ anene kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kavindanĩ kala maendee na ũsomethya amanyĩw'a, na mũno mũno kũĩkĩĩthya kana ala meteelete kwĩka mĩtiani mĩnene nĩmethĩwa masukulunĩ. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku ĩendee na ĩkĩa mũvango wa kwongelanga ilovia sya mbasarĩ. Netha naneena na alimũ, namea maikatũme syana sitũ ĩngĩ mĩsyĩnĩ, nũndũ ve ũndũ ũkũilye matweteele. Nĩ kenda tũmongele o kĩndũ kala tũũmongelaa na mayũmĩĩsye syana sitũ, mũno mũno ta ii syĩ form 4, syĩekwe, nũndũ alimũ nĩtwaĩkĩanĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kwakya kana nĩtũ expect good result from our various schools, na matũĩkĩĩthya nĩmeendeea na kwĩka kyu, na yu nĩmalika meke intensive, matethye syana syĩke intensive revision nĩ kana tũkwate better results. Amwe ma asyai ala makwata ilovi ithi maweta kana syĩthĩwa syĩ ũunĩko kwoo kwĩthĩwa me na ĩvinda yũmũ kũsomethya amanyĩw'a moo, na ĩngĩ maũndũ ma kĩũkwati maendee na ũmekalĩla, o ĩla ngalama ya kĩmĩkalĩle nayo ĩendee na kwambatĩa. Na maũito watala ta yu, visi wĩ ĩũlũ, na wĩ ĩũlũ nĩtũũmanthaa tĩi na kĩndũ, tĩi mawĩanĩ, na tĩi va. Kwoou nĩtũngĩaa MCA witũ mũvea aendee na kwĩka ũu ndakaeke. Nĩaendee nĩkwĩthĩwa nĩteew'a mũyo ũu syana sitũ siilũngw'a. Etha ĩtũũmantha kaindo tĩmantha o kalĩu kala meũya ĩa wĩoo mooka, na sukulu ĩtwĩthaa twatetheka mũno. Kwoou. Ainengane ilovia sya mbasarĩ kĩsionĩ kyake, aweta kana mbanjeti ĩla ĩnavĩtũkĩthw'e nĩ mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ yĩna mũvango wa kwongelanga ilovia sya mbasarĩ kũvika milioni 3 isionĩ syonthe sya kaũntĩ ya Masakũ, na kana syĩthĩwa siinenganwe na umĩlu mwingĩ vate kũivithany'a kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩ mwĩanĩe. Mbee nĩmeyumĩlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twoka kwĩtha na ĩseso ya ũmanenga bursaries ila ma-applyĩte, na nditũngĩa serikali wa Masakũ mũvea mũnene vyũ ũla ũtongoew'e nĩ ngavana witũ Wavinya wa Ndeti. Ngavana witũ nũendee kũthũkũma nesa na assembly, na yu kwa kavindanĩ kau twa ũmũnthĩ nanengane cheki kya 900,000, na cheki total, mbesa ila syonthe netha nanengane kũvikĩĩa vau, netha nanengane 1.7 million, nĩsyo netha nanengane ta bursary. Na assembly yitũ nĩnavĩtũkĩthisye na twongela mbesa. Yu asyai nĩngũmatha nesa, kĩla ward twĩtha tũinengane milioni 3 ta bursary, nĩngũmashua mbesa sitũ sya ward witũ niũsũvĩĩka, na nĩtũũsũvĩa andũ maitũ, na nĩtũũmanenga mbesa. Na vaikethĩawa kyende, na ũndũ namea tĩikũna kura, tĩikakũnĩa bursary sitũ kura. Kyu nĩkyo tĩkũatĩĩa. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Ndaka amenda ene nthĩ kũkwata ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kw'oko nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, vamwe na atongoi ala angĩ masakũĩtwe nĩ mwene nthĩ, kwĩkĩĩthya mĩvango yoo nĩyanĩa yonthe ĩla manenganĩte nthĩnĩ wa ĩvinda ya ĩkũnĩa maleve kana ya ũteti. Na ndyasya mĩvango yitũ na ngavana Wavinya ũndũ twaĩte andũ, nĩtũĩ tũendee na kwĩanĩsya. Na ndikũlya andũ ma Tala na andũ ma Masakũ yonthe maendee kũkwata ngavana kw'oko, na maikwata mheshimiwa witũ Mule kw'oko, na maingwata kw'oko, na nĩngũmaanĩsya. Nũndũ mbikĩĩa vu twavikĩĩa, syĩndũ ila twathĩte andũ, nĩtũendee na ũtethya. Nĩmwonete malelũ, mwonete kĩw'ũ, sipitalĩ nĩtũendee na kwĩkĩa ndawa, na nĩtũkwaka sipitalĩ ũngĩ mũnene vaa sokonĩ wa Tala, na maũndũ ala onthe twawetete na ngavana tĩkwĩka. Tala kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya masukulu ma kũvundĩsya ũtavany'a yĩendekethya kĩsomo kĩĩ kĩlũngwe na mũtalatala mweũ wĩna mĩi ta kĩsomo kyeũ kya amanyĩw'a kya CBC. Mavikĩte mbee wa nzama yĩ mwanya ya Senate ĩla yĩendeeyete kũthiana ũthaithi mũvuku wa Pastor Paul Mackenzie kũya Shakahola. Maovisaa ngwatanĩonĩ ĩĩ meweta CBC ĩĩ ya kũsomea ũtavany'a yĩthĩwa na ũunĩko nthĩnĩ wa kũea atavany'a mena kĩkĩo, ndaĩa, ũngai na mekĩĩte aki na mathayũ ma aatĩĩi moo mũsitalĩnĩ wa mbee. La kupambana na changamoto ya Shakahola. Will it mean that from primary to high school, those of them who want to pursue theology to be preachers of the gospel will definitely have to attain a threshold of grades to be allowed into the theology school so that they understand what is being taught? Through the training, is that a guarantee that they are now adequately prepared and that we would not have Shakahola? Would it not be wrong to assume that even out of the 95% who are not necessarily trained, not all of them will take Kenyans to Shakahola? We are proposing a competency-based theological education, especially for the majority of pastors who are shepherding congregations without any form of training. And most of them, and I think there's a lot of studies on this that proves that even this majority of the pastors will not go for formal theological training. And solid, sound theological education can self-regulate churches within their ranks. The rise of freelance preachers with no hierarchy or order, run by individuals, punctuated by fiery sermons, money-making miracles, is to blame in the chaotic faith sector. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo mevo, aandĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Linda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga, nĩ kũendea kĩwĩo kyaĩlĩte. Tiwa nesa.